Мүнөө хадаа танай анхаралда Исай Калашниковай «Шэнэ сагай шэнжэ» гэһэн номой эндэ танда нэгэ хэды шэнжэ уншаад үгэхэм. Мүльһэн болошоһон сонхо тээшэ хараһаар, корнюха булангай саана орожо, Насти дуудаба: «Ерэл даа нааша, би шамда нэгэ юумэ харуулһуу». «Юу?» — гээд басаган хооһон хүнэгөө хоёр гараараа адхаһан зандаа тээ холохоно зогсобо. Нооһон пулаад дээрэнь духаран унаһан нэгэ һоёо уһан дээрэнь сэн буунхай. Корнюха хүсэтэ гараараа Насти тэбэреэд, сарайн ханада хашаба. Хүнэг газарта унажа, хангирһаар мухариба. «Үбэштээрээ гүш, таби гэнэм, хашхарбаб», — гэжэ Настя эбдүүсэн шэбэнэбэ. Корнюха басаганай даараһан сэлсэгэр хасарта хушуугаа хүргэбэ. Эгээл энэ үедэ Настя үрөөһэн гараа сүлөөлжэ, хүбүүнэй шэхэеэ шангаар татажархиба. Хүлеэгээгүй байһан корнюха ёолоод, гараа һулатхаба. Настя сүлөөржэ, тээ холохоно гүйжэ ошоод, пулаадаа заһаха зуураа: «Ээ, баарма, бүри таалажа шадахагүй», — гэжэ энеэжэ байжа дуугараад, толгойгоо хингасад гүүлэн саашалба. «Холо ошонгүй гэдэргээ эрьежэ, юу харуулхаа һанаа һэмши?» «Хожом харуулхаб», — гэбэ. Гэртээ һүүш һүүрдэжэ байхадаа, Настя Игнатта хандажа: «Сарайн саана корнюха нэгэ һонин юумэ намда харуулаа, жэгтэй һонин юумэн даа», — гэжэ хэлэбэ. «Ямар юумэн гээшэб?» — гэжэ Игнат һонирхобо. «Өөрөө хэлэл даа, корнюха», — гэжэ Настя бузар уриханаар хэлэбэ. Түрүүшээр корнюха сошожо аба. Удаан шад улаан болошоод, стол дээрэһээ шаанги абажа, амаараа дүүрэтэр хээд, юуншьеб гэжэ гүбэржэ хөөрэлдэхэ аргагүй, амамни сүлөөгүй байна гэһэндэл, пүлхэгэр хасараа тоншобо. Аман соохиёо эдижэ дууһахыень Игнат тэсэмгийгээр хүлеэбэ. Настяшье энеэбхилжэ байжа хүлеэбэ. Саһан соо сэсэг олоо. Орой хүлдэ шэнхэй сэсэг. Тиибэшье ургажа байһан мэтэ юм гэжэ байжа Настя энеэбхилбэ. Игнат хүмэдхөө буулгаад, аягатай сайгаа үлеэсэгээбэ. Корнюха хүлэршэһэн духаяа: «Аша сагаан байза даа, шолмохон үхин, шамда юумэш үзүүлхэб даа. Дуугай гэжэ һанахаш даа энэл», — гэжэ аман соогоо хараал табиба. Тэрэ үдэрһөө хойшо корнюха Настятай хоюулханаа уулзаха мүр бэдэрбэ. Теэд басаган ходо тэрьедэдэг, мүн хажуугаарынь гасаалан наадалдаг байба. Тиигэжэ хүбүүн ехээр зобожо, нэгэ үедэ ажахы тухайгаа огто бодохоошье болишобо. Мүн эрэшүүлэй шэнэ байдал тухай хөөрэлдөөншье хашартай шэнгеэр һанагдаха. Тиимэ хөөрэлдөөе тэрэ шагнангүй хайшад гээд, Настин һан һулгаахамни ааб гэжэ зосоогоо бодожо һуудаг болобо. Суббота үдэшэ Настя эһээбэри бэлдэхэ ерэбэ. Басаганай ажалаа дүүргэхыень хүлеэд гээд, корнюха дэгэлээ үмдөөд, зорюута эбһээлжэ хэлэбэ: «Ошожо тараскатай шашалдажа ерэхэм, тэрээгүйдэ нойрни хүрэжэ зобоожо байна», — гэжэ ахадаа хэлэбэ. Хаалга гараад, үүдэнэй хажууда горгодошобо. Дулаахан арһан захадаа үргэн хабшаад, зогсохо зуураа Настя хайшан гээгшэ ааб гэжэ досоогоо бодосогоон энеэбхилжэ байгаа һэн. Үүдэн турт гэжэ нээгдэһээр, түргөөр Настин шамбай хүл доро саһан ханхинаба. Хаалга гараад, басаган корнюхые обёоронгүй үүдэ шэбхэдээд, Настяе хүсэтэйгөөр эрьелдүүлжэ ерээд, хашхарха сүлөө үгынгүй амынь бүтүүлэн таалажархиба. Басаган губшуурта ороһон томо загаһан шэнги бүхы бэеэрээ тэршэлбэшье, гэнтэ һуларжа, гар дээрэнь нэнгэшэбэ. Амяа абижа ядаһан хоёрой таалдахадаа болиходо, корнюха: «Зай, хэр тааланабиб?» — гэжэ бушуул һуража эхилһэн аад, тэрэ дороо абяагүй болобо. Настя хажуудань ойлгохын аргагүй номгон болошонхой, юумэ нюураа үбсүүндэнь хашаад, абяа аниргүй байжа байба. «Настя!» Басаганай дала мүр гэнтэ хүбхэлсэжэ оробо. Корнюха айһандаа саһа шаршагануулан, хүлөө урилжа байгаа һэн. «Настя!» — гээд корнюха басаганай нюур үүдэнь үргэбэ. Настя энеэжэ байһан байба. «Намайе үхэтэрни айлгабалши», — гэжэ энеэжэ байжа дуугарба. Корнюха басаганай толгой үүдэнь үргэжэ, баһа таалаха гэбэ. Настя өөрөө хүбүүе таалаад, шалзаһан юумэндэл гэнтэ гэдэргээ даб гэбэ.